neljapäeval ööl on pilves selgimistega ilm. Öö hakul sajab vihma või lörtsi. Hommikuks pilvkate hõreneb, puhub lääne ja loode tuul 13-18, puhanguti 28 meetrit sekundis. Pärast keskööd tuul nõrgeneb, puhudes 10-15, puhanguti 23 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 2 ja 3 graadi vahele. Homme päeval on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub lääne ja loode tuul 7-12, puhanguti 16 meetrit sekundis. Pärast lõunal nõrgeneb lääne tuul puhudes 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis ning soojakraade tuleb homme 3-4. Reede öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Tuul pöördub edelast kagusse, puhudes 3-8 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb -1 ja +2 graadi vahele. Reedel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub kagu tuul 4-9 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 1 ja 3 graadi vahele. Laupäeva öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, puhub kagu tuul 3-8 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 graadi ja +2 graadi vahele. Laupäeval on pilves selgimistega ilm ja võib sadada vähest vihma, puhub kagu tuul 3-8 meetrit sekundis ja sooja tuleb 2-4 graadi.